Mersi, Sir Anerood. E bienveni, bien sir, a lapres ekrit e parle. Azordi, pou fer fas a se eleksion ki ariv dan kelke semenn, Lalians Lepep finn reyinir lameyer ekip imazinab, lameyer ekip posib pou ki ansam avek tou sa bann kandida la e fitir depite, nou kapav relev bann nonbre defi ki se prezant a Lil Moris e don Sir Anerood finn fer eta. Nou finn reyinir enn savan melanz dexperyans politik e administrativ, enn gran savoir-fer parmi nou bann kandida, e nou finn melanz sa osi avek lafoug de lazenes. Anplis, mo bizin dir li, nou konstat li toulezour sir leterin, ki se enn ekip ki finn bien, bien integre, bann ekip ki finn bien, bien integre. Le trwa parti travay ansam etrwatman sir leterin e se enn ekip ki santan a mervey. Mo, les mo soulign li, se osi enn ekip ki konpran enn ansien Premie Minis, trwa ansien minis de Finans, 12 ansien minis, de ansien Lord Mayor, de ansien sindikalis, 12 avoka, don enn mazistra, de medsin, de exper kontab, bann sportif, bann ansegnan, bann rekter lekol e de antreprener, e osi boukou de zenn, le pli zenn etan de 24 an. Nou pe prezant azordi 32 kandida ki zame avan pa finn brig de sifraz o nivo lezislatif. 32, donk dan 60, pa finn prezant zot, se la premie fwa ki zot prezant zot dan enn eleksion lezislatif. E azordi, bien sir, nou fer konfians a lintelizans de bann Morisien. Kouma mo ti dir dan nou premie konferans de pres, nou pe prezant nou a elektora, pa pou fer figir, pa pou al kom vaz a fler o parlman, me pou fer le prosin gouvernman de Lil Moris. Nou pe trouv enn lakey extrememan favorab dan tou bann sirkonskripsion. Mwa, personelman, mo'nn fer bann reynion, bann meeting partou, partou, inklian Port-Louis, kot nou finn gagn bann tre gran reynion, kongre, a Plaine Verte, gagn bon akey a Rose-Hill, partou. Donk, nou ena konfians ki nou kapav fer bann perse dan tou sa bann sirkonskripsion la. E si mo ena enn ti mesaz a dir, se ki sa de dimoun ki ti anvi aboli best loser system la, Bérenger ek Ramgoolam, me erezman pa finn aboli, parski mo sipoze zot mem demin pou kapav best loser. E donk, si nou ena enn konsign a done a nou bann kandida, se ki nou swet enn kanpagn prop, enn kanpagn san violans, san difamasion, san okenn atak personel. Anou respekte nou adverser, anou respekte lintelizans bann Morisien. Se sa donk konsign ki pe done a tou bann kandida de Lalians Lepep. Mersi boukou.